Ia, viia le Atua. Manatu lenei avanoa e ia o au e fai ma o sui ma le afine nei. Ia, matou te faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai i le tatou live po o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. E muamua ona matou faatalofa atu i auauna paia a le Atua ma o latou faletua, ia i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa foi i se uo ma se paaga ua mafai ona maua mai le tatou polokalame. Faatalofa foi i si o tatou atunuu, tailea o le ao mamalu o si o tatou Malo, Palemia ma le Kapeneta. E afea foi lenei vaega o le aso le faatalofa i nai matua tausi, tamā ma tinā matutua o lo o i ai le aai o le Mapu i Fagalele. Faatalofa foi i so o se tasi o maua mai lenei polokalame i so o se tafa o le lalolagi nei. Fea se mea o e maua mai ai ma e maimoa mai lenei aso. Ia ma te faatalofa atu ma le afafine i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa foi i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia ua mafua ai ona tuufaatasia lenei polokalame, o i ai ona e silasila mai ma matou vaavaai atu. Ia o le faatalofa pitoa e faatalofa atu i nai o mamatua faaleagaga, susuga i le faafeagaiga ia Pale Pagaialii, le gata i lea o faletua ia Sefulu Pagaialii. Faatalofa foi i le tapuaiga mau a si au Ekalesia pele, o le alofa tunoa i Vaitoamuli nei. Ia, ma faapea atu ia, talofa, talofa, talofa lava. Ia, ae le i amataina le tatou polokalame po o le tatou faasoa i lenei aso, ia, e muamua lava ona tatou afe i le Atua se i tapa lona agalelei ma lana pule faasoa, faasafua foi lona tamaoaiga ma lona sosia, ia e ala foi lenei faamoemoe. Ia, o le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia lava oe lo matou Atua silisili ese, e leai lava se na te suia le viiga o lau afio lo matou Atua. E le gata e tumau lou mamalu ma lou paia o lou silisili ese, ae matou te faapale ma faalaei oe i lou mamalu e ala i le viiga o lo matou Atua. Matou faafetai le Alii i lau taitaiga ma lau puipuiga o lau leoleoga, soifua ma lo matou malosi, mafai ona matou maua lenei aso le Alii. E faaopoopo i aso faitaulia o lo matou ola lo matou Atua. Matou i ai foi ma mapu mai malologa i feau ma tiute o lenei aso. Faafetai tele i le ola ma le malosi i lo matou Atua. Ua matou i ai le matou polokalame le Alii e ua e silafia lo matou Tama. Aunoa lau afio ma i matou, ia e fai fua lava o matou faamoemoega lo matou Atua. Matou valaau i lau afio le Alii e. Agaga paia se i afio mai e taitoalua. Matou faalogologo e fetalai oe, faasoa o ao oe mo i matou uma. Le a se feau o te finagalo i ai mo lenei aso le Alii e. Matou faalogologo ma le manino, ina ia maua se oso lelei e tapena ai ma faaauau ai la matou savaliga lenei tausaga lo matou Atua. A ua matou tatalo i lau afio, se i e faamanuia i latou uma o maua lenei polokalame, o maimoa faalogologo mai lo matou Atua. I ai lou agalelei, avea lau upu lenei aso, matou te faasoa, ina ia fai ma lafitaga, ina ia fai ma faaolataga mo i matou uma, a o matou i ai lenei olaga e le tumau lo matou. Matou tuuina atu lau auauna ma le faletua, mafai ona tuufaatasia lenei polokalame le Alii e. O masini faaonapo nei lo matou Atua, mafai ai ona matou tafafao atu i luga ma peau galugalu le ea, matou faasoa lou finagalo lo matou Atua. Ua matou tatalo i lau afio, tuuina atu au mea faigaluega, ua fai ma alavaa, ua fai ma fofoga o Ieova i lenei aso. I ai lau faauuga, i ai au faamanuiaga lo matou Atua. Tatou ma lau afio i lenei aso lo matou Alii e, e iu ai mea uma i lou viiga lo matou Tamana. O ai foi se tasi o i ai se faafitauli, o i ai se mai i le aso lenei lo matou Atua. Matou te valaau le mana o lou suafa Iesu e ala i lau upu ma le faasoa lenei aso, e ala atu ai le faamalologa lo matou Atua. Ia amata e lau afio lenei polokalame, faaiu e lau afio, o le viiga e foi atu ia te oe. Tumau lo matou ola auauna ma le faatauava. Ona o lou igoa Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Haleluia. Ia, manatu o lea ua maea ona tuuina atu le tatou autū e le gata foi lea o le tatou tusi faitau. Lea ua maua mai le tusi a galuega, lona mataupu e 16, ia o lona fuaiupu e 25, ia seia faagata i le fuaiupu e 31. Ia o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ia o lea o le a feagai lea ma le afine nei. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. O le tulua o po ma ao, ua tatalo ai ma pese o Paulo ma Sila i le Atua. Ua faalogo foi ia te i laua e ua nonotia. Ona faafuasei mai lea o le mafuie tele, ua luluina ai faavae o le falepuipui. Ua toloaina mai ai o puipui uma, ua māunuunu ai foi o latou nonoaga o malape. Ua ala le leoleo o le falepuipui na moe, ua na iloa faitotoa o le fale ua avanoa. Ona sei lea e ia o le pelu, a fasi o ia e ia. Ua sosola e le noanoatia, a ua alaga Paulo ma le leotele, ua faapea atu, Aua ne i fai e oe se mea e leaga ai oe, auā o i nei matou uma lava. Ona fai atu lea o ia e aumai ni afi, ona oso mai lea o ia ma faapaū i luma o Paulo ma Sila ma le tete. Ua na aumaia foi i laua i fafo, ua faapea mai, Alii e, se a le mea tatau ona ou faia ou te ola ai? Ua fai atu i laua, Inā faatuatua ia i le Alii o Iesu Keriso, e ola ai oe atoa ma lou aiga. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei aso. Amen. O le autū o le aso lenei, e faapea lona faitauina, mataala i lou valaauina. Amen. Mataala i lou valaauina. Praise God. Ia e mafai foi ona faapea, mataala i lo tatou valaauina. E lua ni vaega ua mafai ona vaevaeina i ai lenei mataupu. E i ai le lagona o se mataupu e sili ona taua, a o se tusi foi ua mafai ona faamanuiaina ai le loto. Fai mai le autū muamua, ia iloa ona faamaulalo mai le sese. Amene. Praise God. E mafai ona ou toe faaigoaina pe toe faamatalaina le autū muamua, ia iloa ona faamaulalo mai le sese. Pei e foliga mai o se kī e matala ai se mea. Amene. Pe a tatou o a tatou te talatalanoa i le tusi sa tatou faitauina, i le mafuaaga na ala ai ona faaautu mataala i lo tatou valaauina. Amene. O lona uiga, o se kī e tatala ai se mea. Amene. Praise God. O lea ua talanoa le Afioga a le Atua ma faapea mai, lea sa tatou faitauina, o le leoleo pō, a toe faamatala, o ia o le leoleo i le pō. Pei o le vaitau ma le vaitaimi o lo tatou i ai, i le tele o pisinisi ma tele o faalapotopotoga, e i ai i latou ua mafai ona tofia latou te leoleoina vaega ia i le lotoa. O lona uiga a toe faamatala le leoleo pō, e leoleo i le pō, e le moe, e pupula i le pō atoa. Praise God. Amene. A o le manatu muamua, o lē talanoa mai, e toe faamatala ai le mafuaaga ma le amataga, ina ua tatala mai ai e le Atua se faamanuiaga tele mo le tagata le tatou talanoa ai ma tatou faitau ai. Ina ua mafai ona ia tatalaina le loka lea i le kī. Amene. Pei e foliga mai o le kī lea e matala ai faamanuiaga mai le Atua. O le a le kī? O le faamaulalo. Amene. O lona uiga pe a toe faamatala, e talanoa loa i le faamaulalo, ua i ai le tulaga salamo, ma toe mafaufau e sese le mea na ia faia. O le upu lava e masani ai tatou, e leai lava se isi mea e tua atu o le tulivae. Ua faaaoga e le tagata le tulivae ina ua ia iloa e sese ma ua le mataala i lana mea na fai. A tatou o foi la i totonu o faiga ona tatou vaavaai foi lea, o le a se sala ma se mea matuia e mafai ona faaaogaina e tagata, pe maliu mai le isi tagata o le isi afioaga i le isi tagata, ona faaaoga lea le mea tau o le ifoga. Amene. O le a la le matautia o se faasalaga pe faapea ua fano ai le soifua? E alu loa le mea tau o le ifoga ua toatutuli le malae ma pulolou i etoga, ona faaulufale loa lea ua talia. O le tu ma le aga lea a le tatou atunuu ma le ava fatafata o lo o tatou i ai nei. A o le tusi lea sa tatou faitauina, tuaia ia le vaega na mafua ai ona tuu ia Paulo ma Sila i le falepuipui. Ona e malamalama lelei ona o le tusi ua lauiloa, masani ona outou faitau ma matou faalogologo i le mafuaaga na ala ai ona tuu Paulo ma Sila i le falepuipui, ina ua taofi e tagata nei le aituavalo lea po o le teine lea na maua ai oloa e ola ai nisi tagata. Mafuaaga la lea na ala ai ona taupulepule, e pue tagata ia, e tuu i totonu o le falepuipui. Amen. Tatou o mai loa le i le leoleo po lea na tatou talanoa. O le fesili e faapea, o le a le ituaiga tagata e i ai le leoleo po? Amen. Ina ia faigofie i lau maimoa mai ma le matou talanoa atu, ona tosina le lagona o le tagata faalogologo ma le maimoa mai i le tatou mataupu. O le a le ituaiga tagata e i ai le leoleo po? Amen. Ona tali loa le faapea, o le tama. O le fesili lona lua, o le a lana galuega? Le ua uma le tatou faitau ma toe faamatalatala, o ia o le leoleo po. Lona uiga pe a toe faamatala, o ia o se tagata faigaluega. Amen. O lea ua tofi e le tagata e ona le falepuipui, e pule le falepuipui. E sau e leoleo le falepuipui ma tagata ia ua tuu i totonu o le falepuipui. O lana lea galuega. E le moe e pupula i le po atoa. Amen. A o le mea lea ua tupu, le mafua ai ona tatou talanoa i le mataala i le tatou valaauina. Fai mai ua ala ua moe. Amen. Ua ala le leoleo po, ua leai se faamaoni i lona tiute. E leai se mafaufau i le mafuaaga na ala ai ona tu i le vaega lea, e leoleo o ia o le tagata faigaluega. Le mea la lea na mafua ai ona fai mai ona sei e le tamaloa le pelu. O le a faatino le galuega lea ua manao i ai, ina ua ala ifo, ua matalatala faitotoa o le falepuipui. Amen. Ua ala le tamaloa ua ia iloa ma lagona. O le mea lea na tuu ai o ia i le taitai po o le pule o le falepuipui, e leoleo le falepuipui. Lea ua tupu ai le faaletonu. Ua le sau la e ala e vaai le galuega na tofi ai ia, a ua sau moe. Amen. Le ala lea na ala ai ona sei e le tamaloa le pelu. O le a fai le faaiuga ia te ia, aua o lona lea manatu, a ua le tago e fai se faiga ia te au. Te iloa e tele aafiaga o au pe a oo nei na ou le faia le mea lea. E sau nei le pule, ua o pagota ua sosola pagota i tua. Amen. O lea foi la e faitau tamaloa leoleo po, ua leai ni tagata i totonu o le falepuipui, po ua leai ni pagota. Amen. O lona lea lagona, na mafua ai ona sei le pelu, e faaoo ai le oti. O le gutaaga foi lea, e filemu ai, ma ia le toe lagona ai, ma ia le toe vaaia, nisi laasaga i tua atu, ona o le le mataala i lona valaauina. Amen. Lea ua tofi ai o ia ma e le tagata e ona le falepuipui, po o le pule o le falepuipui, e galue ai. Amen. E le i gata la i le tulaga e pei ona i ai le leoleo po, ina ua sei le pelu, a o i na ia iloa ai, e le o o tagata i tua, o le i tagata i totonu o le falepuipui. Amen. O le faalogo atu, o le sau le valaau mai totonu o le falepuipui. Amen. O i la na ia iloa ai, o lea la i ai tagata i totonu o le falepuipui. Valaau mai loa lea o le tagata i totonu, fai mai, aua ne i faia e oe se mea e leaga ai oe. E i la le isi faitau na e sau ai i lalo, fai mai, leaga o loo i ai i matou uma i nei. Amen. Le a le uiga o le tala? Le a le uiga o le upu lea e talanoa ai le tamaloa o Paulo? O ou toe manatua loa lea o le tala foi lea i tama e toatolu lea na lafo i totonu o le afi. Amen. E lafo tama ia e toatolu i totonu o le afi, e toatolu. Ae ina ua mumu le afi ma lafo i ai tama nei, ae faateia tagata i le vaavaai atu, e le toatolu, a ua toafa tagata ia e feofeoai mai totonu o le afi. La e feoai i totonu o le afi. E peiseai e foliga mai e tai faapena le uiga o le faamoemoe lea na tupu i i, ina ua mafai ona lagona e le leoleo po le upu lea e talanoa mai le tagata o le Atua. Manatua o lea na saisai Paulo ma Sila, tuu i le falepuipui e toalua. Ae sau le valaau mai totonu, fai mai, aua ne i faia e oe se mea e leaga ai oe. Aisea? O loo i ai i matou uma i nei. Amen. O loo i ai ma le Atua. O loo afio ai ma le mamalu o le Atua. Amen. O le galuega la lea lea sa faatino e Paulo ma Sila, o laua o ni mea faigaluega e o e momoli le finagalo o le Atua. O lea la ua o e fai le finagalo o le Atua, a o loo afio ma lotolotoi ai le agaga paia o le Atua e taimua ma taiala i le savaliga. Ae lou tatou vaavaai nei ai, ua oo ai na tuuina i totonu o le falepuipui, e i ai ia le Atua i le tagata e matau ia te ia. O tatou o ave feau a le Atua. Amen. Le ala foi na e leai ona tatou talanoa, e ui na tatou savavali le vanu o le ata o le oti, tatou te le fefefe i se mea leaga. Aisea? Leaga o loo leoleo le Atua mo i tatou uma. E faalaulelei e le Atua le tatou ala, ina ia aua ne i mapeva o tatou ala. Amen. O le ala lea na mafua ai ona lagona e le tamaloa leoleo po, e i ai tagata i totonu o le falepuipui. Amen. Na i ai foi la i le lagona o le tagata, e ese foi le uiga o le mea lea e tupu. Manatua o le mea lea na tupu i totonu o le falepuipui, le taimi na lulu ai le mafuie, e le iloa e le leoleo po le taimi na lulu ai le mafuie. A o le mafuie lea, o le mea na faatupu e le Atua. Amen. O lona uiga, ana faapea afio mai le Atua i le siitiaga, e le alu le leoleo po. Amen. O le moe le moe le leoleo po, moe faaletino, moe le tino ua moeina ona mata, ua taoto ifo i malolo. Amen. Ae mafai lava ona tatou talanoa i le uiga o le moe faaleagaga. E le mafai ai ona tatou iloa osofaiga ma auala e ui mai ai le fili ia i tatou. O le moe la lea faaleagaga, lea ua faatupu e le Atua i le tamaloa, ina ua mafai ona faamaulalo, ina ua valaau le tagata o le Atua. Aua ne i faia e oe se mea leaga ai oe. Aisea? Leaga o loo i ai i matou uma i nei. A toe faamatala, leaga o loo i ai le mamalu o le Atua i le mea nei. O le mafuaaga lea, na mafua ai ona lagona e le tagata lona sese, ma alu ifo ai loa i ona tulivae. Amen. Fai mai ua faapaū le tamaloa leoleo po i ona tulivae. Ua ia lagona lona sese. Amen. O se faataitaiga lelei tele lea ua fai e le tama. E ao foi ia i tatou ona tatou faamaulalo mai vaega e tatau ona tatou faatino. Tasi lea vaega e mafua ai ona taotaomia faamanuiaga a le Atua. Tasi lea vaega e mafua ai ona le tatala e le Atua mea lilo mo i tatou, ona o lo o i ai tatou i se tulaga feteenai i le tetee ma le faamoni. Amene. Pei o le upu na ou faamatalaina muamua, fai mai le Afioga a le Atua, e tetee le Atua i e faamaualuga. Ae fai mai, e foai lona alofa tunoa i e loto faamaualalo. O le upu lena i ai e fia faamamafaina, foai. Amene. O lea ua tatala e le leoleo po le ki, po o le loka lea, na loka ai le sau a le Atua i le tagata. Amene. O le ala foi lea ua fiafia e faasoa le Afioga a le Atua, ona o se faamanuiaga tele ia te au lava ia ma le aiga, le tusi lea tatou te faasoa ia i le aso. Amene. Ia tatou faamaualalo mai o tatou sese. Ia tatou faataua le faafitauli. Ma aua ne i o tatou taumafai tatou te sola ese mai faafitauli. Amene. Leaga afai tatou te sola mai faafitauli, e tuliloa ai tatou e le faafitauli. Amene. Ae afai tatou te laasia pe mafai ona tatou galulue ina ia mafai ona tatou ausia le faafitauli, ona fai mai loa lea, o tua atu o faafitauli, o lo o taoto mai ai manuia o le Atua. Amene. O le tele lena o le vaitau ma le vaitaimi o tatou i ai. O isi tagata e le fiafia i faafitauli. A o le faigaluega lea ua faigaluega ma toe aoga ai le leoleo po, ina ua iloa le mea ua sese, ua toe faigaluega ai le leoleo po. Amene. Pei o le upu a le atunuu, o le sese nei, e mafai ona toe faleaoga ai e faasao ai taeao. O nei e tapena ai taeao. Afai ua i ai se mea ua faaletonu nei, ia mafai ona tatou faigaluega ina ia sao taeao. Amene. Le ala foi lea na mafua ai ona lagona le leoleo po ma faamaualalo i luma o le Atua, ua iloa le mea ua sese. Tasi lea vaega taua o lo o, o le isi lea vaega o lo o i ai fua o le agaga, o le faamaualalo. Amene. Lona uiga o le faamaualalo, e sau mai totonu o le loto o le tagata. E mafai ai ona ia talia ma le talia. Afai e tetee, tatou te fiu e tuli. Ma e le lelei foi se mea e fai e se tagata e tetee ma faamaualuga. Aisea? E talanoa ia na o ia. E i ai foi le lagona, o le tagata faamaualuga, leai ma se alofa e tupu i lona loto. Amene. O le mea e i ai, o le mea foi na e leaga. E fai o ia ma faaleaga mea i faalapotopotoga, ma so o se mea e auai ai. Amene. O le tupu lava o lea mea, tau le igoa o le tagata lea. Tau le igoa o le tagata lea. Faapea loa le tagata. Ia leaga e le mafai lava, aveese leaga o le tagata na o le matua faamaualuga. Amene. A o se tapenaga sili lea mo tama, a o i ai le tapenaga o le latou aso Sapatu. Amene. O se mea sili ona manaia ma le matagofie, ina ua mafai ona talia e le tamaloa, leoleo po, lona faafitauli. Ma alu ifo i ona tulivae, ma faapaū. Fai mai le upu na e sau ai, ua faapaū o ia ma le gatete. O lona uiga, ua matuai moni a le Salamo. Amene. O le ala foi lea matou te faasoa i le upu a le Atua. Matou tuutuulaau faamanuiti, ina ia faigofie le tatou savaliga. Leaga afai e i ai ni mea e taotaomia ai le tatou savaliga, tatou te fiu e lu'i manuia o le Atua. Amene. Leaga afai e tetee le Atua i le faamaualuga, fai mai e foai lona alofa tunoa i le loto faamaualalo. Amene. O le ala foi lea ua mafua ai ona tatou i ai i le mataupu lenei, ma matou faasoa i lenei vaega foi o le aso, ina ia talia e tagata uma ma le agaga o le loto maualalo, pe faafitauli pe le faafitauli, e tatau ona ia te i tatou le mea e tau o le loto maualalo. Afai foi ua tatou iloa ua tatou sese, ua i ai le auala ua tapena e le Atua mo i tatou. O le ala lea. Le ala lea o le loto maualalo, lea ua aoao mai e Iesu Keriso. Fai mai Iesu, o ia, o au, Iesu lea, ma Iesu, o au o le loto maualalo. O au le aga malu. O lona uiga, tatou te tulituli lava le uiga faale-Keriso, ina ia mafai ona tatou savalivali ai, ma tatou ola ai, leaga e faigata ua uma ona tapena e le Atua le manuia ua ia folafola mo i tatou. Pe afai tatou te ola i se olaga loto maualalo ma le loto e mama. Amene. Afai o e maimoa ma e maua mai le polokalame o lenei aso, o le faataua lena i le afiafi lenei. Amene. Ia tatou talia ma le agaga o le loto maualalo suiga o le vaitau ma mea ua oo mai ia i tatou. Leaga o le upu lea na talanoa ai le Afioga a le Atua. Pei o le tala foi lea tagata i le lulu saito. Ina ua alu atu ua ola ae le, ua ola ifo le titania, ua ola faatasi ma le saito. E fai mai lea o le aualii pe la vele ese le laau leaga la lea. Ae fai mai fetalaiga Iesu, aua. Tuu ai pea e ola faatasi ai pea le saito ma le titania. E i ai le taimi o le seleselega, ona sei lea o le saito ave i le fale saito. Ae sei la le laau lea, laau leaga lea, o le titania, ma ave i le afi. Amene. E faapena le uiga o lo o talanoa i ai le mataupu i le afiafi lenei. E faatulaga ai le finagalo o le Atua, e aoao mai ai mo i tatou. Lona uiga afai tatou te loto maualalo, e le taumate ua tatala e le Atua le faitotoa o manuia mo i tatou. Amene. Ae afai tatou te faamaualuga ma tatou tetee, fai mai e tetee foi le Atua ia i tatou. O lona uiga, e le fiafia, e ita le Atua i le tagata e faamaualuga. Amene. A o lea ua tatou talanoa i le tiute faaleleoleopo, e le gata ua le faamaoni lona valaauina, ua le gata ua le tu i lona tiute, o ia o le leoleopo, a ua iloa le sese ua i ai, faamaualalo loa i luma o le Atua. Amene. E pei o se faasoa lena i tatou mataupu po o le vaega muamua i lenei foi vaega o le aso. Ia, ae tuu atu le avanoa i le afafine, ia, mo sona foi lagona, ia ma se faaopoopo foi i le tatou mataupu i lenei aso. Amen. Viia le Atua i lenei itula o le aso. I lau lava matau i le tusi sa faitauina. Amen. Po o le mataupu foi o lenei polokalame. Praise the Lord. Ou te matua faafetai lava au ia i lenei taeao. Amene. Ia, o le leoleopo ua ia iloa lona sese. E ui sa i ai lana fuafuaga i le faatinoga sa ia taumafai e faatino. Pei o le faitau lea i le fuaiupu e 27, faapea mai, Ona sei lea e ia o le pelu, a fasi o ia e ia. Amen. Mai lea lagona, sa mafai lava e ia ona ia talia le upu o le tagata o le Atua. Muamua, ua ia iloa lona le mataala i lona tiute faaleoleopo. Ina ua ala ifo, ua ia le iloa po o le a le mea sa tupu. Aisea, ona sa moe. Lua, ma le tulaga ua oo i ai lona mafaufau. Sa faapea lea lona loto, o le tali lea o le mea o le a tupu i le va o ia ma le pule o le falepuipui. Amene. Ina ua ala ifo le leoleopo, ua matalatala uma faitotoa o le falepuipui. Amene. Fai mai ona fai mai lea o Paulo i le leoleopo. Fai mai tala a Paulo i le leoleopo ina ua tei ifo le leoleopo ua sei le pelu. Fai mai tala a Paulo, aua ne i faia e oe se mea e leaga ai oe. Amene. Fai mai ua oso ia ma faapaū, ma ua gatete i luma o Paulo ma Sila. Amene. Fai mai le tala leoleopo iā Sila ma Paulo, Alii e, se a se mea ou te faia ina, ua, ina ia ou ola ai? Fai mai le tala a Paulo ma Sila, Inā faatuatua ia e lo tatou Alii Iesu Keriso, ina ia ola ai oe ma lou aiga. Amene. A o le lelei ma le manaia o le tala, fai mai sa faigaluega i lona sese, lea na mafua ai na ia toatuli ma faamualalo. Amene. Ma o se faataitaiga lelei tele foi lea mo tamā, a o sauni ai latou mo lo latou oso sa paepae. Ma o se tapenaga ma se oso lelei foi lea mo i latou, pe afai o lo e maimoa mai lenei polokalame. Amene. E le gata i tamā, a o le tinā ma le fanau. O le upu lava lea a le atunuu, o nei e tapena ai taeao. O le sesē o nei e mafai ona faleaoga ai taeao. Fanau, uso ma tuagana, afai ua sesē ananafi, faigaluega nei e sao ai taeao. Amen. Ona faapea lea o le manatu muamua, ia iloa faamualalo mai le sesē. Ia o soso atu na le afafine mataupu muamua o lenei polokalame. Ae tuuina atu loa le avanoa i tamā. Amen. Hallelujah. Lea ua ua talanoa ia le afafine i lona foi lagona faale-fanau. Amen. Manatua o le, o le, o le, o le pito laau a le tamā, o ia o le taitai, o ia foi o le ulu o le aiga. Amen. Manatua o le alu a le leoleo po e alu e faigaluega i le po, e le mafai ona alu ma ave lona toalua ma lana fanau. Amen. E tuu ai i le fale ae alu e fai lana galuega. Tasi lea vaega taua ua toe tomanatu i ai, ina ua ala ifo le leoleo po ua ua i ai le mea ua faaletonu i lana pitolaau. Ai ua mafaufau le leoleo po e sili o le fai o le mea lea ia te au. Afai e sau nei le pule, leai sou totogi e maua. Ae na ala ona ou sau ou te faigaluega, o la e faatali mai le, le tinā o le aiga ma le fanau. Amen. Na to lagona ia na tutupu ifo i le, i le, i le tagata leoleo po, ina ua leai se faamaoni i lona tiute. Amen. Pei ona taua i le tatou polokalame muamua, o le valaauina o tatou e le Atua, i lana valaau, o le valaau paia. A lea ua tatou i ai ua tatou totonu o le valaau o le Atua, ua mafai ona faaaogaina i tatou ma tatou galulue i le galuega a le Atua, e tatau ona i ai le mataala ia tatou. Amen. Pei o le tala na, na alu ai le tamaloa o Nikotemo, o le tamā. Na alu ai Nikotemo iā Iesu. Alu lea fesili ma talanoa iā Iesu. Ona ona tali lea ia Iesu faapea, Nikotemo, afai e te le toe fanau, ma e tatau ona e toe fanau. Fai mai le tamaloa o Nikotemo, faapefea ona ou toe ofi le manava o lou tinā? O lea e talanoa Nikotemo i le tino. Fai mai lea o Iesu, o le fanau mai le tino, o le tino lava lea. O le fanau mai le agaga, o le agaga. Amene. E faapena foi le, le uiga o le faamoemoe lea tatou te talanoa, ina ia faamatalatala le uiga o le faamoemoe lea tatou te i ai. Amene. O lea la ua tatou i ai i totonu o le galuega a le Atua, lea ua tatou galulue, e tatau ona i ai le mataala. O le a le uiga o le mataala? Pei o le faaautuina o le tatou mataupu, mataala i lo tatou valaauina. Amene. O le mataala, o le ala faasoloatoa e le moni. Amene. A o le uiga lava ia o le faasoa i le aso lenei, o le moe lea na moe ai le leoleo pou, o le moe o le tino. Ae mafai ona tatou galulue i le galuega a le Atua, e mafai ona tatou vaavaai tatou iloa atu, o la e tatou te moe faaleagaga. Amene. O le uiga lena ma le autū o le aso lenei ma le faasoa, e aoga ma ia mataalia tatou te mataala ai faaleagaga. O lea ua uma ona tatou talanoa i le moe lea o le tino na moe ai le tamaloa lea leoleo po. Ona ala ifo loa lea, ua le talafeagai lona mafaufau ma le mea ua tupu e ala i lona valaauina. A lea ou te fia talanoa ma faasoa i le aso lenei i le uiga o le tulaga o le moe faaleagaga. O le moe lea faaleagaga, ma le le mataala o i tatou ua i ai le valaau a le Atua. E le mafai ai ona tatou iloa le osofai mai a le fiu ma auala e ui mai ai. Amene. O la tatou te vaavaai atu ma tatou iloa atu le mea la e fai e tatou fanau. Ae tatou te le iloa. Aisea? Leaga e le mafai ona tatou vaai atu o savali ifo le tiapo. Amene. A o le mea lea fia tuli, o le finagalo foi lea o tatou, o le Atua mo i tatou, ina ia mafai ona tatou iloa le uiga o le mataala, lea tatou te i ai i le upu a le Atua ma le galuega a le Atua. E manaomia lo tatou mataala ma le tatou iloa o auala e ui mai ai le fiu. Amene. O le moe la lea na moe ai i le itu le tino, lea na moe lea o le opo. A o le moe lea ou te talanoa i ai i le aso lenei, o le moe faaleagaga. Ua tele ina aafia uma ai tagata. E i ai foi le taimi ou te moe faaleagaga ai. Amene. E mafai ona tatou galulue e faatulaga ma toe faagaioi e faalaulelei se mea, a ua uma ona tupu. Amene. O lea lava tatou te mafuta ma tatou fanau. Teia ua tatou vaavaai atu ua i ai le mea ua tupu, ae le mafai ona tatou iloa. Amene. Aisea? O lo o i ai se moe faaleagaga ia tatou. E i ai foi le taimi e mafai ona ou moe. Lau te vaai atu o savavali ifo le fanau, o i fea, o fea le mea o i ai. A o le taimi o vaai ai ua tupu le faafitauli i le fanau, faatoa mafai lea ona faigaluega ina ia toe faaleleia. A ua uma ona tupu. A o le mea lea fia tuli i le aso lenei, ia mafai ona tatou mataala, ia mafai ona tatou iloa le agai mai o le faafitauli. Taumafai loa tatou e taofi, ae le tupu. Amene. Ia mafai ona tatou iloa gaioiga e ui mai ai le tiapo, ona tatou taumafai lea e taofi. O le uiga o le faamatalaga, ia mafai ona tatou malamalama ma tatou iloa le faasoa mai a le Agaga Paia o le Atua i mea lilo. Amene. Ina ia mafai ona tatou taofi le faafitauli ma le faamoemoe o le a tupu, ae le tupu. Amene. E le tupu. Ia mafai ona tatou taofi, ae le tupu. O le uiga lea faaletagata, o le uiga faa-Samoa lea tatou te i ai. Seiloga ua uma ona tupu se mea, ona faatoa tatou galulue lea mo se suiga ma se faiga. Amene. A o le itu lea e fia faamalosia ma faasoa i ai, i le itu a ia faaleagaga, ia mafai ona tatou mataala, tatou te iloa ai mea ia e tutupu ma togafiti a temoni o Satani ma agaga leaga, ona mafai loa lea ona tatou taofi, ae le i fotu ai mai, e le i oo mai, e le i tupu. Amene. Le ala foi lea lea ona tatou vaavaai le tele o auauna a le Atua. Mafai ona latou faamatalaina le aso a taeao. E mafai foi ona latou iloa le uiga lea ou te nofo ma. Amene. E mai fea? E mai le fesootaiga a le auauna a le Atua ma le Atua. E faapena foi le uiga o totonu o aiga. O le vaega muamua, o le tamā o ia o le ulu o le aiga. A toe faamatala, o le tamā, o ia o le leoleo o le aiga. Leaga o le feagaiga lea na fai i le amataga e le Atua ma Atamu. Amene. A oo ina afio mai le Atua, e faafesagai lelei ma Atamu, e le o le tinā, e le o le fafine. Amene. Maitau mai lau maimoa mai. Afio mai le Atua e faafesagai lelei ma Atamu. Ae oo ina fotuai mai faafitauli, sau le tiapolo i lona foi maemae, ae sau faafesagai ma tina. Amene. Ae manatua o Atamu na osi feagaiga ma le Atua i le amataga. Faamalamalama ma faamatala uma i ai e le Atua le uiga o le faamoemoe lea la tuu ai laua i le faatoaga. Amene. Tasi lena moe na mafua ai ona faaletonu le tagata ina ua moe. Ua moe le uluai tagata. Ua le malamalama i lana pitolaau. Muli ae, ua le faamaoni i lona valaauina. Ua leai se mataala faaleagaga. Amene. Ua sau le osofaiga a le fili. Leai se tapenaga. Amene. Leai se o gaogao atu tonu ia. Amene. Le ala foi lea e faigofie ai ona osofaia i tatou ma tatou le malamalama i le migoi mai a le Alii o le lalolagi. Leai se mataala fale. O loo moe tatou. Amene. E le tala e masani ai tatou na tatou faalogo i le atunuu faapea mai. Pigaliga e vai aku alii o la e ae te le tago i ai. Ua e vaai la i ai o lau, ua uma ona tupu. Aisea? Leaga o la e soifua ma ola i le tino. Amene. A o le faamalosi lava ia i le aso lenei, ma le faasoaina o le Afioga a le Atua, ia tatou malamalama ma ia tatou iloa le uiga o le faamoemoe na valaauina ai tatou i le Atua. Le o tatou totonu o le galuega a le Atua, manaomia lo tatou mataala. O le tatou mataala la lena, afai e i ai so tatou faaletonu, faigofie ona tatou faamaulalo i luma o le Atua. Ma tatou te talia foi faafitauli. So o se tagata e malamalama i le Atua, so o se tagata e malamalama i le upu a le Atua, na te taliaina faafitauli. Amene. Ae ilogofia le tagata e le malamalama i le Atua, e le malamalama i le Afioga a le Atua, e fiu e tuli. Taumafai ia e tetee mai, na te le taliaina faafitauli. Amene. A o le talanoa a le tamaloa Paulo, fai mai, o le faafitauli, se o mea na e fiafia ai le tamaloa. Amene. Le ua ia faaigoa faapea, otaota mea uma. Ina ua ia maua le valaau le ua faatino ma ua galue ai mo le Atua ma lona finagalo. Amene. E faapena foi se lagona e toe faaopoopo ai le manatu o le afafine i le manaia o se tama ae iloa lona sese ma faamaulalo i luma o le Atua. Amene. Le a le uiga? A tatou iloa le mea ua tatou faaletonu ai, ia tatou o ifo ma le agaga o le loto maulalo i luma o le Atua. Amene. E le na o le tama foi la. Leaga e i ai taimi e tu mai foi le tina i lona foi maimai. A o le feau lava ia ma le faamalosi e ala i le faasoa i le aso lenei. Afai foi o le tina, ia iloa i le tina ona faamaulalo i le la va nonofo ai ma le tama o le aiga. Amene. Leaga e i ai le taimi e tausili aupule ai le tina, a ia lagona le faatauvaa, ia mulimulita'i le upu o le Atua, ia aoaoina i le finagalo o le Atua, ina ia faigofie. Amene. Leaga e i ai isi aiga, e i ai foi isi tagata, e lelei lelei lava. A oo loa ina osofai le faafitauli, e fai o le leo, ae pei o le oke a le fagakavili le alu o le mea. Amene. Le malamalama i le finagalo o le Atua. Ae afai tatou te taofi ma tatou talia faafitauli, o le faigofie foi lena. Faapena foi le tagata lea tatou te talanoa i ai i le aso lenei. O le uiga lea o le leoleo po, lea na mafua ai ona tatala e le Atua le manuia. Amene. O le vaega lona lua o le tatou mataupu, faapea mai le autu, e tafe mai mauga manuia. Amene. E tafe mai mauga. Talanoa i le mauga e talanoa i le mea maualuga. Amene. A oo la ina sau tafega, pe tetele timuga, e sau le vai mai luga, tafe mai luga e sau agai lalo i eleele po o mea ia e pito i lalo. E faapena foi le vaega lona lua o le tatou mataupu. Amene. E tafe mai mauga le manuia. Ua uma ona faamaulalo le leoleo po i lona sese. Ma talia le uiga lea na ou talanoa i ai. Pe na avatu ai le tulaga i le va nonofo ai o nuu. E alu o le ifoga pe i ai se mea o faaletonu. E leai lava la se afioaga latou te le o talia vaega ia. Talia ma le agaga o le loto maualalo. Ona faaulufale loa lea o le ifoga. E faapena le uiga o le o se talanoa i le aso lenei. Ina ua mafai ona talia e le leoleo po lona faaletonu. Na iloa loa i lona manatu ma sagatonu, tagata o le Atua tagata ia. Amene. Fai mai ua alu le o ia ua aumai Paulo ma Sila i fafo. Ona fesili loa lea o tagata. Mai alii e, o le a se mea ou te faia ou te ola ai? Amen. O le fesili Paulo, numera 1, na o ia. O le a se mea ou te faia? Amen. Ae tali Paulo ma Sila, fai mai, ia e faatuatua i le Atua, faatuatua i le Alii o Iesu Keriso, e ola ai oe, ola ai ma lou aiga. Amen. Lea sa ou faamatogi i le amataga le tatala e le Atua o le mea lea. Ina ua mafai ona iloa e le tagata leoleo po lona sese. Le ua i ai le aafiaga. Amen. Ua i ai le aafiaga i totonu o le aiga. Faapogai mai i le mea lea. Lea ua amatamea le tamā i le uiga lea, ina ua faamaualalo lona loto, maua loa le faamanuiaga. Manaia ia ma o le faamanuiaina ia o lou loto. I le fesili lea na fesili ai ia le leoleo po, ae tali tagata ia o le Atua. O le a se mea ou te faia, ou te ola ai? O le talanoa le leoleo po, po le a se isi mea na te faia, ina ia aveese mai ai le uiga lea ia te ia, o le le faamaoni i lona valaauina. Amen. Ina ia faamautuina ai le uiga o lona sese, lea sa i ai, ae oso e fai se isi laasaga fou. Ona ua ia iloa, o le Atua lea ua valaau ia te ia i totonu o le falepuipui. Amen. Fai mai tala tagata o le Atua, faatuatua i le Atua, e ola ai oe, e ola ai ma lou toalua, e ola ai ma lau fanau. Ua tafe le vai lea. Lea ua tafe le vai o faamanuiaga. Mafua mai fea? Mafua mai mauga. Mafua mai luga, mafua mai le ulu o le aiga. Amen. Tāua ia o tatou faamaulalo i le Atua, o tatou iloa ona tatou o ifo i o tatou tulaga. Amen. O le ala foi lea e leai ona faataua le uiga o le tatou tatalo i le Atua, ma tatou toatutuli ma ifo ia te ia, se i tatala le ato ponapona o le finagalo alofa o le Atua, ae sasaa faaua le manuia mo i tatou. Amen. Afai la e tetee i le Atua le tagata faamaualuga, o lona uiga, e talia la e le Atua le tagata loto faamaualuga. E faapena le uiga o le aso lenei ma le tatou faasoa. Amen. O le oso lelei lava lea mo i tatou tama. Amen. Le tatou te tapena mo le tatou Aso Sa Paepae. Ae tatou te toe vaavaai i le uiga, tatou te vaavaai i le faamoemoe o le Atua, na mafua ai ona valaau i taua mo lana galuega. E le gata ia i ai le mataala, a ia i ai le loto maulalo, e faatino ai lana galuega, ina ia faigofie ona tafe le manuia lea. E le gata i le tama, o le tinā, ae manuia ai ma le fanau. Oka se manaia o lea faamanuiaga. Ua lava a lea mo au nei vaiaso. Amen. A o saili i le Atua ma maitau le uiga o le mataupu, matuai faamanuiaina lou loto i le mataupu. Aisea? Leaga o lea tapena le Aso Sa o tama, ae aumai le feau, ua amatamea le tama. Pei ona taua muamua, e leai lava se isi uiga na ala ai ona afio le Atua ma faatino lana galuega, fausia muamua le tagata, Atamu, o le tane. Ona tuu lea i le faatoaga ma le faatonuga a le Atua, o lea ua fai feagaiga le Atua ma le tama. Amen. Lea ua galulue faatasi le Atua ma tuu i ai lona faamoemoega ma le faatuatuaga i le tama. O le upu na e manaia na i ai, fai mai, na tuu i ai e leoleo le faatoaga, nonofo ai. Amen. Ua le faamaoni. E le i moe la faaletino Atamu, a ua moe faaleagaga. Ua moe Atamu. O le ala foi lea ua mafua ai ona tutupu faaletonu. E ai se mataala. Amen. Tatou faalogo nei lea. Amen. I le tele o mea ua aumai ai luga. E tasi lava le autū ma le faamoemoe. Leai se mataala. Leai se faamaualalo. Leai se mata'u i le Atua. Leai se fefe i le Atua. Ua fai le mea e manao i ai tagata. Amene. Le ala foi lea leai ona feteenai aiga, ona ua finau le tama, finau le tinā, finau ma le fanau. Amene. O aso ia e, e tasi ai le mea e sau ai le faatonuga na o le tama. Faasoa le tama e alu ai i le Atua i ona tulivae, i se polokalame ma se feau mo ia ma le aiga. E faalologo uma, o le uiga o le faamatalaga, o aso ia, a o talaititi foi au ia, o le tama na te taitaia ia, ia afiafi. Amata lona malu le afiafi, le faigalotu, le faigalotu, le faigalotu. A fai la le, le ia talosaga, tatalo le lotu, se a se au faalogo i le tinā o ia tataloina se lotu. O le lagona la lenā ma le manatu, lea e tata'i mai e oo mai i le aso lenei, e le o mafai ona aveesea. Lea foi ua faamaonia le upu a le Atua, o le tamā o le ulu o le aiga. O le tamā e amatamea i manuia i totonu o le aiga. Faapena le tamā ia. Amene. Leaga a tatou talanoa i le leoleo pō, e talanoa i le tamā. Amene. Lea ua mafai ona manuia le aiga, ua i ai ma le aafiaga, ona o le faamaulalo mai le sese na ia faia. Amene. O le uiga lena o le aso. Afai e le mafai ona tatou o ifo i o tatou tulivae, ma le mafai ona tatou faamaulalo i le Atua, e leai lava se mea lelei tatou te maua. Amene. Feteenai le finagalo ma le galuega a le Atua ma manatu o tagata. Manatu o tagata. Ae afai e nofo tupu le Keriso i totonu ia tatou, o a mea tiga, o a faafitauli, o le a foi le taimi tatou te iloa ai ua tatou sese, faigofie ia ona tatou o ifo i o tatou tulivae, o tatou faamaualalo i luma o le Atua Soifua. Amene. O lena foi se, se tuualalo, na foi se fautuaga e ala i le upu a le Atua i le faasoa lenei aso. E amatamea le tamā i so o se mea. Amene. Ua uma aso ia. Uma aso ia sa i ai le ituaiga finau na e manao ana o ia. Maua mai foi le tupe i galuega e sau fai ia le mea manao ia. Amene. Leai se mafutaga ma fesootaiga ma le Atua. Ae ina ua ola le upu a le Atua, ma limataitaiina le aiga i le upu a le Atua, faigofie a mea uma. E le faapea la ua limataitaiina mai totonu o le aiga o le Atua, ona i ai lea le tulaga foi lea ua ua alu ese ai ma faafitauli. Leai, o lo o tuli mai lava e faafitauli. Leaga le tiapolo e le moe. E le moe le tiapolo. Ae tuli mai le taimi e faaletonu ai tatou. Ona oso loa lea e faaaoga tatau le avanoa. O i la le faaletonu. A o le tuualalo e ala i le upu a le Atua i le aso lenei. Tatou mataala. Afai tatou te mataala i le galuega a le Atua ua tatou galulue ai, faigofie foi lena ona auina mai e le Atua le mana o Lona Agaga Paia e taitoalua mo i tatou, e mafai ai ona tatou talia nai so o se mea ma le agaga loto maualalo. Amene. Aua foi a tatou vaai tasi lava le tatou tilotilo i tagata, leaga tagata ua faatonuina e le Atua. Leaga le tagata o lo o i ai le mamalu o le Atua ma le faauuga. Amene. Ia faapena se lagona i lenei aso. Amene. Ia o se faasoa lena i le tatou vaega lona lua. Ia ae tuuina atu i le afafine. Ia mo se faaopoopo foi ma se faasoa foi o lona foi manatu i lenei vaega o le aso. Amen. Ia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, matagofie le mataupu o lenei polokalame. Amene. Ou te fia talanoa lava au ia i lou tiute ma le pitolaau o lou tu i totonu o le aiga. Amen. A talanoa i le mauga, o le mauga o se mea mualuga, po o se faatumutumuga. A tuu mai la i totonu o le aiga, o lona uiga, o le tamā. Amen. E moi lava le tinā, ae pei matou te fai mea faalogologo lava i le tamā. Po o le a se faatonuga, a o se polokalame o lea aso ma lea aso. Amene. Ae afai la ae le lelei ona matou faatino se fatonuga, ona ote loa lea o le tavana. Amene. E i ai foi le mea matou te iloa e le paleni mai matou, a o lona manatu, o loo vaai mamao mo manuia o le aiga. Praise God. Taimi ia matou te le o mai totonu o le faaolataga, faapea lava au ia ona o le pau lea. Po o le saoga foi lea o le taitaiina o le aiga. Amene. E maua mai loa totogi o tama, o fai atu lea, aumai e te au te alu faatau mai sau fagupia. O isi aso, manava mai ma le ona. A o le tupe totoe, ona faasoasoa lea mo meaai o le vaiaso. Amene. Ona alualu ai lava laia. Amen. A o se vaaiga ua fateia ai au lava ia, ua feliuaina le tamā ma le aiga. Amene. O se faataitaiga tele lea sa matou savavali mai ai. Praise God. A o le taimi lenei, ua limataitaiina le tamā i le upu a le Atua. Amene. Praise God. Ona faapea lea o le pe a ou toe liliuina au tu i aso la, e tafe mai mauga faaletonu le aiga. Ae ina ua taiala le Atua i le savaliga, ma ua avea le tamā po o le ulu o le aiga, ua ia tomua mo manuia le aiga. Amene. Ona faapea lea o le mataupu lona lua, e tafe mai mauga manuia le aiga. Amen. Ia, avea foi lenei avanoa e momoli atu ai o alofaaga i tamā uma o lenei lalolagi. Ua fea lava le mea o lo o e maimoa mai i lenei aso. Faamanuia tele le Aso Sa Tamā ia te outou. Momoli atu foi o alofaaga i le matou tamā faaleagaga ia Paletasala Pagaialii. Momoli atu ai o alofaaga ia te ia i lenei aso. Ia faamanuia mai le Atua i fuafuaga totoe o lenei aso. Ona Iesu. Amene. Amen. Ia, ia le Atua, ia lava ua faasoa foi le fanau ia po o le afafine i so latou foi lagona. Ona e mafai ona faamaonia le uiga o se faasoa so latou foi lagona, ona o le aiga o lo o i ai le tamā, ia o le tinā ma le fanau. O le vaega lea na pei ona toe taua e le afafine, o le toe tepa e liliu ai e ia le uiga o le autu lona lua, e tafe mai mauga manuia. Lea ua faaigoa ma faamatala e ia faapea, e mafai foi ona faapea, e tafe mai mauga faaletonu o le aiga. Amene. Pe afai e le mafai ona i ai se fetuunaiga lelei, ma se taitaiga lelei, ma se polokalame lelei, e fuafuaina e le tamā, ina ia mafai ona faasafua i le tinā ma le fanau. Amene. O le uiga lea lea pei ona faamatala e le afafine, sa i ai le faamoemoe i aso ia. Lea ua e maimoa mai ma e faafogafoga mai, lea ua taua e le afafine le vaega lea. Lea foi ua faaali lona lagona i le faateia. Amene. Ma ua maua ai ma le mafanafana o le mafutaga i le tele o aso o le vaitau ma le vaitaimi nei ina ua o i le faaolataga. Ua faaaogaina i le Atua ma lana galuega. Amene. O lea la ua talanoa latou i le pitolaau a le fanau. La la e faapea latou, ai a o le faina lea o le olaga ma totonu o se aiga. A maua mai tupe, fai muamua le mea manao ai le tamā. Ae le o iloa i latou, e leaga le taitaiga lea e fai. Amene. Pei o lea sa e faafofoga mai, o lea ua faamatalatala le uiga e le gata o le suiga o le latou faalogo, a o le suiga o le latou vaai. I le tulaga o lea ua i ai le vaitaimi ma le vaitau. Amene. Lea la ua talanoa i latou i se aafiaga tele ua i ai le tinā ma i latou le fanau ma le aiga. Ua i ai le aafiaga. O le aafiaga la lea, o lea ua aafia mo ua i ai le manuia o le Atua. Amene. Ua maua le tupe ua mafai ona faaaoga ma le tatau. Ua maua le oloa ua mafai ona faapaleni lelei lea, lea aso ma lea aso. Tulaga e pei o sa i ai. Amene. Leaga o le taitaiga lea e pei ona faamataali e le fafine. O aso ia, a o i ai le tulaga o le lalolagi ma le tulaga e pei ona i ai. A oo lava ina uma le tupe ta te alu ta te poka i le po muamua, o la lava e manao e mafai lava ona toe alu i le aiga. Ai po o le a le isi mea aoga la i le fale, ona alu loa lea faatau. Amene. O lea la e matau e latou le uiga lea. O lea la e faapea latou, aia o le olaga lea. O le savaliga foi lea e i ai aiga uma lava. O le uiga foi lea ma le lagona, o lo o i ai tama uma lava. Amene. Ae ina ua mafai lava ona pulea e au ia lou loto, ma ua mafai ona ou talia le uiga e pei ona i ai le leoleopo ia Paulo ma Sila, ina ua faalogo i le leo o tagata ia o le Atua, ma talia ai le uiga lea, e faapena foi se lagona i le aso nei. Amene. Leaga le mea manaia o se tama, leaga le mea manaia o se tagata, ae mafuta i le Atua. Amene. Ese le faamanuiaina o lou lagona ma lou loto. So o se taimi ou te faalogo i le upu a le Atua, e aoao ai ana auauna le finagalo o le Atua. Ona ou alu loa lea i le matou fale, matou o i le fale. Ona ou toe taumafai lea ou te faamanatu ma toe faasoa i le fale. Aisea? Ua uma aso ia o le naunau i mea a le lalolagi, ma naunau i isi mea e le manuia. O le ala i le taeao usu le fale o le isi aiga i Nuava. O le ala i tasi lea vaega taua sa taitaiina ai ia lou tamā, a o tau amatamata foi le tamā. O le mea lea o le ala i le taeao alu i galuega a aiga. Amene. O fea le mea e valaau mai ai pe sau ai se tagata e manao i se galuega, faaaoga loa lea o au. A lena vaitaimi o le malosi. Amene. A uma la se galuega, e leai se tupe. Na ona uma o le galuega, ia, a le sii mai se paelo pulu, ia ua aumai ni fagu malolosi foi lea e tali ai le tautiga ma le mea lea sa i ai i le galuega. Amene. Ua omai la i le vaitau ma le vaitaimi lenei, lea ua faasoa le fanau, ua i ai le uiga vaaia ma le suiga. Ua i ai le suiga i le latou vaai ma le latou faalogo, ina ua mafai ona talia e le tama. Ma le manatu sa ia te au, ua matutua le fanau. O le a se faiga? Le a se isi mea e mafai ona ou faia, ina ia mafai ona ou aveese le uiga lea, ma sefe mai ai matou, ina ua ou faalogo i le upu a le Atua. Amene. Na ou faalogo loa i le Afioga a le Atua faapea mai, o le tagata e faauo ma fiafia i le lalolagi, ua ita i le Atua. Ou faapea loa lea, oh, sorry. Uiga la o lea ou te ita i le Atua. Pe afai o lea ou te fiafia i mea ia, o le onaga, o le poula, o mea faapena, le talanoa ai le Afioga a le Atua. O i la, na mafua ai ona ou talia ma le agaga o le loto maualalo le upu a le Atua. Faamaualalo loa, sau loa ma le Atua e aumai le matagofie o lona finagalo e faatumu ai. Amene. E ui i se vaivai, e i ai foi taimi e faaletonu ai ma faatamala ai, a o le lagona ma le naunautaiga, ia mafai lava ona faaaogaina i le upu a le Atua. Ia mafai ona faaaogaina i le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o fanau, o i latou o latou te maitau. O le tamā, o le tusi faitau o le fanau. Amene. E ono fai atu muamua, i le polokalame muamua, o le a le taimi, o le a foi le aso, e faatonu ai e le tamā, po o matua le fanau, ina ia usitai ma faalogo i le mea lea e fai atu ai latou. Amene. Afai la e fiu e faatonu ma ave i ai le fautuaga ae le talia, ona fesili loa lea, o le a le mafuaaga? Amene. E i ai le taimi e mafai ona faapea mai ai le fanau, Ana faafefea e fai mai matou te tuua na te faia. Amen. E i foi la le isi tama, e faafefea le fanau. Sole, aua tou te inu pia ma ulaula. A o la e inu pia ia ma ulaula. Le a la le uiga o lea faataitaiga? Amen. E leai se suiga. E leai foi se mea lelei e maua e le fanau pe afai o lea talanoa e faatonu le fanau ia ui ese le auala lea, a o la e savali ai. Amen. E faapena se lagona o le tufa le upu a le Atua ma le faasoa. E taua tele le vai e tafe mai. Leaga a e tago e sasaa le ipuvai i lou vae, e le tafe i luga, ae atili ai ona tafe i lalo. Amen. Ae mafai ona i ai le suiga i le itu faaleagaga lava ia, e i ai fanau ua latou talia le faaolataga. E i ai fanau ua latou talia le faaolataga, ua latou o i aoga Tusi Paia e aoao ai le finagalo o le Atua. Ona omai loa lea i o latou aiga, manatua e le o faaolaina matua. A o le omaiga lea ma le suiga ma le vaaiga lea, ua latou omai ma latou, lea ua tosina ma liliu ai matua ma tama. Amene. O se itu lelei tele le vaega lea. O le mafai ona liliu o matua ona o le fanau. Amene. O se vaega taua tele. E faapena foi se lagona i le tatou polokalame, e le tulitasia foi le faamoemoega i le tama ina ia mafai ona galueaiina aua se manuia o le aiga. O lea ua tatou faitau ma tatou faalogologo, e mafai e le tama ona faalaulelei le mea lea, e mafai foi e le fanau ona latou atinaeina e tusa ma le upu a le Atua. E liu ai loto o matua ona o fanau. Amene. O le vai la lea ou te fia talanoa i ai, i le itu faaleagaga, e mafai ona tafe atu i lalo, e tafe i luga. E mafai ai ona liliu le loto o le tama ma le tinā e ala i le faasoa a le fanau. O lona uiga, o itutino uma o le aiga, e taua le galulue faatasi. Amene. Galulue faatasi ia ina ia tino le galuega ma le faamoemoe, mafua ai ona finau le tama ma le tinā mo se manuia o le aiga. Amene. Taua tele. A lea ua faasoa le fanau i so latou lagona, o se fiafiaga tele, o se amataga fou foi lena ia i latou. E ola ifo la i latou, latou talanoa pea i le uiga lea. O le a la le taimi e valaau ai le Atua i le latou tama? O le latou molimau lea. Amene. Ua alu le tagata na latou tataia i matou le ala lelei. Ua alu le tama na ia faia le faataitaiga lelei mo i matou le fanau. Lea ua matou savavali ai. Amene. E tafe mai mauga. Manuia. O lona uiga, e tafe mai le ulu o le aiga. Faamanuiaga lea e lofia ai totonu o le aiga. E i ai le aafiaga o le aiga i faamanuiaga, pe a faapea e mafai ona iloa mai ai le suiga o le taitaiga a le tama, mai le leaga, finau ai ina ia taitai le aiga i le lelei tusa ma le finagalo o le Atua. E i ai foi le aafiaga o totonu o le lotoifale, pe afai e le tusa ma le finagalo o le Atua, le taitaiga, la i ai le puleaga a le tama. Amene. Ne i faapea ane o le tama ia o le ulu o le aiga. E i ai foi taimi e te faalogo i le isi taimi e mai le talanoa a le tama, e le paleni ma le mafaufau. Ona ta te faalogo atu, e le tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. O lau la pitolaau, ta te faalogo atu loa ua talanoa mai ia lou tama i le vaega lea. Ta te taumafai foi lea aua ne i ota faatonuina. A ia taumafai ita, ina ia mafai ona tuualalo ma ave se fautuaga, ona ta te iloa ua aoaoina au i le upu a le Atua. Amene. A o le uiga lava ia ma le faamoemoe i le aso lenei e tusa ma le tatou talanoaga ma le faasoa i le upu a le Alii. Oka se matagofie o le tagata na te talia ia le tele o faafitauli. Talia faapefea? E iloa ua tatou talia le faaletonu ma lo tatou sese, e faamaonia i lo tatou o ifo i o tatou tumau. Pei o le tala foi lea a le Tusi Paia, mai faafefea ona fai mai e te alofa i le Atua, ae e te le o alofa i lou uso. E faamaonia lo tatou alolofa i le Atua, i lo tatou alolofa i tagata. Amene. E faapena foi le uiga le tatou talanoa. Afai la tatou te tutū faatasi, ina ia mafai ona tatou faasua ma faasoa le Afioga a le Atua e tusa ma Lona finagalo, ua valaauina ai tatou, tu loa i ai ma le mataala, ina ia tatou iloa auala e gaioi mai ai le fili, taoto loa lea o le galuega i le lelei. E le gata o le aiga, totonu o le nuu, ae faapea foi le galuega a le Atua. Amene. Le ala foi lena e leai ona fiafia le loto i le faaolataga, ma fiafia e faalogologo i le upu a le Atua. Aisea? Leaga o le upu o le ola. O le upu e maua ai le manuia. Le upu lea e faasoa e le Atua e ala i ana auauna. Afai tatou te talia, o le faigofie ia o mea tatou te faia. Se o le a le maualuga o le mauga, mafai ona e aea. Le a foi le maualalo o le vao, e mafai ona e ausia. Pe afai tatou te fai mea fiafia, e ala i lo tatou talia o faafitauli, ma tatou faamaualalo i luma o le Atua. Amene. A o le upu lava ia o lea na talanoa ai le tagata o le Atua. Amene. Faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Alii o Iesu Keriso. E ola ai oe. E ola ai ma lou aiga. Amene. Le ua i ai le ola. O i le na fai maiga na le iloa ai tatou. O i le na tatou le iloa ai. Amene. Fai mai na se tatou ona o le le mataala o le tagata i lona tiute. Amene. Le ala foi lea e ona faamalosia se fautuaga foi ma se tuualalo e ala atu i polokalame e taua le mataala o le tama i le pito la. Amene. I le taimi e mafai ona tupu faafitauli e pei ona ou taua muamua. A o le uiga lea tatou te i ai, ia mafai ona tatou iloa le faafitauli ae le i tupu. Mea lilo o le Malo o le Atua. Faailoa mai e le Atua ia i tatou. Le uiga lea o mea lilo o lona Malo, ina ia mafai ona tatou faatinoina. Amene. O le ala foi lena lea ona taulamua i mea faapenei. Fiafia e faasoa le upu a le Atua. Amene. E le gata e maua ai le manuia, e maua ai le fiafia, e maua ai ma le saolotoga. O le upu foi a le Atua, o lo o i ai le faamalologa. Faamalologa lea lea na i ai i le tagata lea sa leoleo. Ua i ai le faamalologa ia te ia. Ona i ai le mai la sa maua. Amene. O le mai lea na maua ai le leoleo po, o le le mataala i lona tiute. Amene. Ua mafua ai ona le lelei se mea na te faia. I le taimi e lagona ai le vaivai, ua oo mai le mai. Ona i ai loa lea i le tulaga lea ua le lelei se mea e fai. Sau ai loa lea ma le le oso se fia. Amene. Ae afai e maua e le tagata le maloloina, maua e le tama le maloloina lelei, o le a le mea e tulai mai, o le a foi le fuafuaga ma le polokalame e fia faatinoina, e mafai na ia faatinoina. Ma afai foi ae faatino, e i ai sona tulaga lelei. Amene. E i ai sona tulaga lelei. O le mea la ua tupu i le aiga lea, o le upu manaia na ia, e ola. Amene. Lona uiga ua faaolaina. Aisea ua talanoa ai faapea le ia Paulo ma Sila e ola ai oe. Amene. A o le a le uiga sa i ai? Na oti. O le oti lena ma le moe faaleagaga lena. A lea ua faapupula e le Atua. Le tagata leoleo po, e tusa ma le mea ua ia manatu o le a faatinoina. Ua ia faamaualalo. Ua ia faamaualalo. I le taimi ta te iloa ua ta sese le va ma le Atua. Ia, pei o le upu e masani ai tatou e le o se sese tele. O le sese lava foi le va o le tinā ma le fanau tonu lava o le lotoifale. Ae mai lenā faaletonu, ua i ai le lagona foi lea e pei ua tele se mea ua misi o le ola. Aisea? Leaga e le o le finagalo lea o le Atua tatou te taofi ni mea sese, ma tatou faatupu le agasala i o tatou tagata. Leaga fai mai o tatou tino, o le malumalu. O tatou tino foi, o le taulaga. Fai mai e ofo o tatou tino, o le taulaga e malie, e paia e fofoga i o. Amene. O le ala foi lena e lei ona tatou faatino nei so o se mea. Tatou te savalivali lava ma le faaeteete. Ina ne i mea ane, ua tatou le faia le mea finagalo ai le Atua, ona avea lea o tatou ma e ita mai ai le Atua, ma tetee ai le Atua ia tatou. Ae afai tatou te talia ma le agaga o le loto maulalo le finagalo o le Atua, faigofie ma e matalatala foi mea uma i le finagalo o le Atua. O le uiga lea, o se aoaoga foi lea mo i tatou. Tamā o e maua mai le polokalame lenei aso, le gata foi tamā o tinā ma le whanau, tatou maua le loto maulalo. O le ki lea e matala ai so o se mea i luma o le Atua. Amen. Na ona faapaua, faamaulalo i luma o le Atua, ona afio mai loa lea o le Atua e faamanuia ia i tatou. O lona uiga, o le ki o faamanuiaga. Tasi lea vaega e matala ai le finagalo o le Atua mo tatou. Aua afai ua tetee le Atua ia i tatou, pe afai tatou te faamaualuga, o lona uiga ua taofi. O lona uiga ua loka e le Atua faamanuiaga mo tatou. Ae afai tatou te maua le loto maulalo, tatou iloa lo tatou faaletonu, tatou o ifo le tatou tulivae i le Atua, ona fiafia lea o le Atua ia tatou. Foai lea o lona alofa tunoa e pei ona taua e ana afioga, i le loto faamaulalo. Amen. A lea ua tatou faalogologo i le fetalai mai o le Atua i le aso lenei mo tatou uma. Avea le faatamala ma le mea sese e fanau mai ai se mea fou. Amen. E pei o le upu lea na taua muamua, o le fetalaiga lea a Iesu ia Nikotemo. Amen. A e le toe fanau, e le mafai ona e sao, e le mafai ona e iloa le Malo o le Atua. Amen. Faapena le uiga o lenei aso. E maimoa mai le tatou polokalame e ala i le tatou faasoa lenei aso. O le feau lava ia mo i tatou. E le faapito tasi foi ia le uiga o le faamoemoe tamā e pei ona i ai le leoleo po. A o le feau e uiga i le leoleo po i lona faatamala, o le feau mo i tatou uma. E le gata i le tamā, o le tinā, a o le pito laau foi a le fanau latou. Leaga o le tapenaga i le vaitau ma le vaitaimi lenei, o le tamā o ia o Mose i totonu o le aiga. E i ai le taimi e mavae ai Mose, ae tulai mai Iosua na te faaauau, e solisoli mulivae i le mea lea ua uma ona tapena e le Atua mo le aiga, e ala i le tamā. O le fesootaiga lea. Afai e lelei ona mautu le taitaiga ma le tapenaga a le tamā i le va lelei o ia ma le Atua, o le uiga vaaia foi lena i le fanau ma i tatou. Amene. Ae afai tatou te le mataala, afai foi tatou te le faamaulalo, o le sini lea ma le faamoemoe lea ua tatou i ai i le tatou vaega mulimuli o le tatou polokalame. E tafe mai mauga manuia o le Atua. Amene. Ona tatou vaavaai loa lea i ai i tulaga e pei ona i ai. E le i faapea e alu tagata e faigaluega, ia i ai le tulaga faapea e o ma ave lona aiga. Ae pei ona taua muamua, o le lelei lea o le faamaoni i le Atua. O le lelei lea o le faatuatua i le Atua. E leai lava se eseesega o le faamaulalo ma le faatuatua, ina ua fai mai le Afioga a le Atua, e le fiafia le Atua ia i tatou pe a tatou le faatuatua. Amene. A lea foi e sau i le tatou polokalame i lenei aso, fai mai, e tetee le Atua i le faamaualalo, ae foai lona alofa tumau e le loto faamaulalo. O le ki lea e pei ona taua muamua, lea ua tatala i le tagata. Tatala ia, tatala i tulivae. Leai se isi mea e tua atu o tulivae. Amene. Pau lea o le vaega e magalo ai nei so o se mea. Ae ia taua ia tatou le tatou salamo faamaoni ma faamaualalo ma le faamaoni i luma o le Atua Soifua. Amen. Ae avea foi lenei avanoa, ia e momoli atu ai alofaaga mo tama. Amen. Afai o e maimoa mai o lo o i ai tatou i le tapenaga o le tatou Aso Sa Paepae, o se oso lelei lava lea. Amen. O se autū ma se aoaoga lelei lea mo i tatou e tusa ma le tatou valaauina ma le tatou tapenaga i le tatou Aso Sa. Amen. O lea ua ou talanoa ma faasoa i le aso lenei. Ia, e le faapea ua talanoa ona ua i ai se atoa, po ua talanoa faapea ua i ai se lelei. Amene. O tatou o mea faaleatoa. A o le uiga lea o tatou, e mafai ona tatou talanoa e faasoa, e mafai ona tatou finau, e mafai foi ona tatou tapena i se mea lelei, ae afio mai le Atua o Ia o le atoa, na te faaatoaina i tatou. Amene. E leai so tatou amiotonu. A o le amiotonu a le Atua, ua ta'u amiotonuina ai tatou. Amene. Afai o lea ua i ai tatou i le vaitau ma le vaitaimi lenei, i suiga o le olaga ua tatou i ai, o lo o i ai lava le mataala i le itupa o Tamana e mafai ai ona fetuunai le suiga o le olaga ua tatou i ai. Amene. Ua amata ona tatou vaai ua agai mai le vaitau ma le vaitaimi ua tatou i ai. Ae manaomia lo tatou mataala ina ia faigofie le tatou galuega o lo o fai nei. Amene. Afai e le mataala tatou ulo ai, o le tulaga foi lena e i ai le tinā ma le fanau. So latou foi lagona ma se latou faamoemoe e mafai ai ona faasoa mai e fesoasoani i totonu o le aiga e atinae mo sona lelei. Amene. Suiga lena lea ua i le vaitau lenei. O se vaaiga foi lena ua lea ua mataitu le afiafi lenei e pei ona faasoa le fanau. O se vaaiga e faateia ai latou. Amene. O le upu lena na talanoa i ai le afafine, o faateia. E a le mea ua faateia ai? Ua tei le latou vaai e le masani ai. O la latou faamatalaina le faapea, o se mea fou. Amene. E talanoa la latou e faateia ma faapea ifo, o se mea fou tele le mea. Ae faamatala la e le tama i lona uiga na mafua ai na ia faia, o se mea lelei. Amene. Afai ua tatou tapena se mea lelei mo le Atua, ua sala ina tapena. Leaga o le Atua, e tapena e le Atua le atoatoa. O le mea lelei ma le mea matagofie, o mea ia ua tapena e le Atua mo i tatou. Amene. O le tatou mataupu la i le aso lenei, e le gata i le tatou mataala i lo tatou valaauina, a ia mafai lava ona tatou savalivali ma tatou galulue i le galuega a le Atua, ma ia tatou iloa le mea tatou talanoa ma tatou faia, ma ia tatou mataala i le faatinoga o tatou valaauina. Amene. Ma po o le a le tatou galulue, ae afai e le mafai ona tatou mataala ma tatou iloa ona faamaualalo mo tatou faaletonu, leai se uiga. Amene. Leai ma se uiga. A o le va nonofo lea, e faapena foi i totonu o Ekalesia. O le va lava ia o nonofo ai o tagata lotu ma auauna a le Atua. Afai e talia ma le agaga loto maualalo le upu a le Atua, o le faigofie foi lena. E te faalogo atu foi, e te alu i lou fale matua māmā, māmā lou tino. Pei ua matuu atu se avega na e sau ai. Amene. Ae afai tatou te le talia ma le agaga loto maualalo le upu a le Atua, tatou te o i o tatou aiga, ola, ua toe faaopoopo le isi avega. Amene. A o Iesu lana fetalai, fai mai se i avatu le tatou avega e amo e ia. Amene. Ae o tatou amo i lana amo, fai mai e māmā ai. O le finagalo lea o le Atua, na mafua ai ona tatou maua le saolotoga lea ua tatou i ai nei, pe afai tatou te faatino. Ona tatou vaavaai loa lea i le soifuaga faa-Keriso. Le a se tatou vaai i le uiga o le Keriso, i lona loto maulalo, ma le ala na tapena e le Atua, lea na afio mai ai le Keriso, soifua mai le fale o O le faataitaiga lena. Le a le mea la tatou le faamaualalo ma tatou talia le loto maulalo, ma tatou ioe o tatou sese ina ia mafai ai ona tatou malama. O le ala lena na fetalai Iesu. O le faataitaiga lena, pei o upu o le pese. O le faataitaiga sili na tapena e le Atua, o lona alo Iesu Keriso. Na ia auina mai ai lona alo e toatasi, na soifua mai le fale o manu. Amen. E le toe tau faamatalaina le uiga. La outou silasila ma la matou vaai, o se mea e sili atu ona maualalo i totonu o se aiga. Amen. Pe afai tatou te vaaia le uiga lea. Le a se tatou vaai ai? E le i pea ane a le Atua a mea o le fale momoe ni manu. I le palapala ma le gasu na ia. Amen. A o le faamoemoe na tapena ai le Atua i le ala lea mo le tagata. Amen. Na tapena e le Atua le ala o le loto maulalo, na ui mai ai le Keriso e fai ma faataitaiga o le ala foi lea e savali ai le tagata. Amen. E oo mai lava i le afiafi lenei, o lea lava e faalogo pea ma faalogo pea i le upu e lauga e ana auauna. Lo apia ia le vaega lea o le loto maulalo. Leaga o Iesu e le gata na ia aoao, ae na ia faatino le uiga o le loto maulalo. Amen. E ona taua muamua, o le fetalaiga Iesu, mai Iesu o au nei o le loto maulalo. O au le aga malu. Mea ia na fofola mai Iesu. Ma le tele o faamalologa, ma le tele o temoni na tuli e Iesu. Amen. O mea uma la ia tatou te talanoa i ai, o mea foi ia ua tatou vaavaai ai, e ui sa tatou le i ai i le vaitaimi na tutupu ai, ua faamaonia mea uma i le afioga a le Atua. Praise God. Amen. Fai mai o aso ia, na faaumatia le lalolagi i le vai. Amen. Vaitaimi o Noa. Lea na taualaga ai Noa, e o mai e fau le vaa. Amen. O le vaitaimi lenei, tele o le Noa o loo tutū ma taualaga i Pulelava. Amen. Auauna a le Atua. Fau le vaa. Fau le vaa. Le alo na faamoemoe, ina ia mafai ona faaolaina ai le lalolagi uma, pe afai e faatuatua i le Atua. Le uiga lea o le toavalu o Noa ma lona aiga. Toavalu na faasaoina mai le lolo. Fai mai o le uiga o le toavalu, o le amataga fou. Amen. Ua mavae le lalolagi tuai, ua faaumatia mea uma o le gasu sa i ai, a ua tulai mai o se mea fou. O le uiga foi lena ma le faamoemoe o le tatou talanoaga ma le faasoa i lenei aso. Ua faaolaina, ua faafouina. O se amataga fou, lea na tapena e le Tama. O le faataitaiga foi lea, ua mafua ai ona faaolaina, ma ua ola ai ia ma lona aiga. Amen. Lea pei ona i ai le tala ia Noa, o le amataga fou. O lo o talanoa la auauna a le Atua i matutu i Pulelava, so o se magalo, e ta'u le finagalo o le Atua. Tatou ia na o le faalogologo lava, faalogologo lava, ae tuu ai le faitalia o tagata. A o le faamalosi lava ia ma le feau a le Atua e ala i le faasoa, e tatou talia le upu a le Atua. E ola ai tatou ma o tatou aiga. Ia tatou talia le upu a le Atua, e manuia ai tatou ma o tatou aiga. Amen. A limataitaiina se tama, a limataitaiina se aiga i le upu a le Atua ma le finagalo o le Atua, maua le filemu. E i ai le filemu i puapuaga, pei o upu o le pese. Amen. E mavae atu puapuaga, e mavae faigata, ae tafa ata o tauleleia i mea fou ua aumai e le Atua mo i tatou. Amen. E i ai le taimi e osofaia ai e faafitauli. Vaitaimi lenei. Amen. Ae i ai lava le faasinomaga mai le Atua, ua mafai ai ona faatino matineia vaega ia, ua ou iloa e ui mai ai le Atua i ana faamanuia. Amen. A sau se tagata e tuuai taita, au ta iloa e le o au na faia. E le mafai ona ou faapea atu, a mea leai o au, leai e sao au, e sao au. Amen. Pau lava lau pitolaau ona ua ou iloa le finagalo o le Atua, ma le aoaoina o au i le upu o le Atua. Ona ou faapea lea, e o au e sese, aumai ia te au. Amene. Aumai ia te au. E le gata e nofo filemu ai, ae maua ai le nofo lelei. A o le faamasinoga, o lai le Atua le amiotonu o mea uma. Amene. Faapena foi le uiga o le faasoa lenei aso. O lau maimoa mai ma lau silasila mai i le tatou polokalame, o le uiga lena ma le feau o le afiafi lenei mo tatou. Le tatou faasoa foi lena. Amene. Tina, tatou i ai e tatou le tatou pitolaau. Amene. E upu lava ia na mafua ai ona fausia e le Atua ia le tina. Fai mai na fausia Atamu i le eleele. A o le fafine, na faamoegase Atamu, ae sei lona ivi e tasi, fau ai le fafine. Ona tuu lea o Eva i totonu o le faatoaga, tuu ia Atamu, faapea atu le Atua, o lou fesoasoani lea Atamu. Amene. Ia mataalia foi, mailoa e tatou, e tatou foi pitolaau, i le va nonofo ai ma le ulu o le aiga. E le faapea ua fai atu faapea aua ne i taliaina e le tamā se fautuaga a le tinā. Amene. Ae i ai ia le mea e fautua atu ai le tinā, ma avatu e le tinā, e logo lelei ma manaia, o le mea lea mai le Atua, e tatau lava ona talia e le tamā. Amene. Ae afai e i ai se tulaga faapena e fautua le tinā, ae malamalama lelei le tamā o se mea e faaletonu ai, ma le maua ai se nofo lelei, o le uiga lena o le aso lenei. Ia tatou mataala. Le mataala la lea o le tamā, pe afai e fautuaina e le tinā, e mafai ai ona ia taomia, ma taofi le uiga o le fesoasoani lea e talanoa ma tuualalo ia te ia. Ae afai o lea e fefaasoaai le upu a le Atua, viia le Atua. Leaga o le finagalo lea o le Atua. Leaga se mea manaia o se aiga ua faamanuiaina, ae tapisa i le finagalo ma le upu o le Atua. Amene. E leai lava se aso ua ta faalogo atu ua pisa ni aiga ua leai ni Tusi Paia. Amene. Leai lava ni tagata ua latou finau i le upu a le Atua. Faapea atu le isi, fai le mea lelei lea, tatau ona tatou e fai le mea lelei. O le gaso lea e i ai nei o le tele o le lavelave o le lalolagi. E faaosooso mai ai le tiapolo i le tele o ana togafiti. Amene. A o le feau lava ia ma le faasoa i le aso lenei. Ia tatou talia ma le agaga o le loto maualalo. Afai ua tatou iloa ua tatou faaletonu ma tatou sese, ia tatou talia ma le agaga o le loto maualalo. O le ki lea tatou te tatala ai le finagalo o le Atua mo tatou. O le ki lea e afio mai ai le Atua e faamanuia ia tatou. Leaga o le loka lea lea na tatala i le leoleo. Lea na mafua ai ona afio mai le Atua e faamanuia ma faaola ia te ia ma lona aiga. Tama, fai se suiga o le vaitau ma le vaitaimi o tatou. Afai o e iloa o loka manuia o le Atua i la ia, le ki lea ua faamalosi i le afiafi nei si o tatou tatalo. O le loka lea, tatou te tatala i o tatou tulivae ma le anapogi i le Atua. Tatou te tatala i le salamo ma le faamaulalo i le Atua. O a ni o tatou faaletonu, o a foi ni o tatou sese, o le ki lea e tatala ai le loka lea. A fiafia le Atua ia i tatou, e fiafia foi tatou e talisapaia le tali aumai e le Atua mo i tatou. Ae afai e le fiafia le Atua ia i tatou, tatou te inu foi i le tali aumai e le Atua ia i tatou. Leaga o le mea tatou te fuaina atu, o le mea foi lena e toe foi mai ia i tatou. A o le faamalosi lava ia ma le tuualalo e ala i le upu a le Atua i le faasoa i le aso lenei. Tatou finau, talia faafitauli ma le agaga o le loto maualalo. Leaga a tatou ausia ma tatou mafaia ona laasia o faafitauli, o tua atu o lo o i ai se manuia tele o le Atua ua uma ona tapena mo tatou. Aua tatou te moe. Aua ne o tatou faatuutuu i le moe ma le faapalapala. Leaga o le moe, tasi lea o auala e maua ai le avanoa o le tiapolo e galueaiina ai se mea e faaleaga ai tatou. O le moe. E ona mai le afioga a le Atua, talanoa ai le pai e. Aua le moe. Ae a le vaavaai i le loi e poto. Faapena foi le uiga o lenei aso. O se feau lea ma se faasoa e ala i le upu a le Atua i lenei aso. O le matou tatalo i le Atua, ia faamanuia le Atua i lau faafogafoga maimoa mai lenei aso. A lea ua tatou faasoa ma talanoa i le Afioga a le Atua, tatou mataala i lo tatou valaauina. O le a le tofi, o le a le tiute, ua totofu i taua tatou te galulue ai, e le gata ina tatou galulue ma le faamaoni, a ia i ai le mataala ia i tatou i so o se mea. O le tatou mataala lea, e mafai ai ona tatou taofi osofaiga a le tiapolo. E mafai ai ona tatou iloa le ala e ui mai ai Satani ma na, ina ia taumafai e faaleaga le galuega a le Atua. Faaaoga e Satani taua e faaleaga i le Atua. Leaga o le uiga lea, e tetee ai ia Satani i le upu po o le mataupu a le Atua. Amene. Na le manao ia Satani e tatou te fai viiga i le Atua. O le ala lea. A o le faamoemoe o lenei aso, e lea ua matou faasoa le upu a le Atua lenei aso. O le tatalo lava ia e faifai pea, ia i ai le agalelei o le Atua. Avea foi le upu o le Atua ma le faasoa lenei aso, ina ia mafai ona toe liuliu o tofa ma le faautautaga, ina ia mafai ai ona toe fetuunai e ala i le upu o le Atua ma le matou faasoa ma le agaga o le loto maualalo, ina ia faigofie ona tatou savavali e tusa ma le valaauina ua valaau ai tatou e le Atua. Ou te iloa o le siui lea ma le o le tatou polokalame i lenei aso. O le matou tatalo i le Atua, ia matou te valuvalusia lo outou finagalo. A i ai se upu ua le tau, afai foi ua i ai se leo ua paopapa, o le matou naunau lava ma le taumafai e faasoa le finagalo o le Atua, ina ia mafai ona tatou faalogologo ma le manino, afai e aoga i le taitaiga o le aiga, i le vaitau ma le vaitaimi o tatou i ai, viia le Atua soifua. Ia o sa matou talanoa lea ma le faasoa e ala i le tatou mataupu mulimuli. Ia, ae o lenei avanoa, ia o le a tuuina atu i le afafine, ia mo sona lagona foi ma se manatu i lenei afiafi e ala i le tatou mataupu. Ia ona faaiuina foi lea o le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi, ia ma le agaga faaaloalo. Praise the Lord, ia manaia le mataupu o polokalame. Ia ona se lagona e tuu atu i ou tapa i lenei aso. Fai mai le manatu lona lua, tafe mai mauga manuia o le aiga. Amene. Tama, na ua e faalogologo mai i le upu a le Alii i le aso lenei. Le a sau faafofoga le upu a le Alii. Amene. Fai mai e tafe mai mauga manuia o le aiga. Praise the Lord. Ia, se manatu lena ae tuuina atu loa tama. Amen. Ia, manatu o le siuina o le tatou polokalame i lenei aso. E momoli atu ai ma faaleo le agaga faafetai tele ia le mafai ona e maimoa mai ma faaavanoa foi lou taimi ia e te faalogologo i le upu a le Atua. Ia ae momoli atu foi le agaga faafetai tele ia i lau susuga i le feagaiga ia mo le tuufaatasia o le tatou polokalame i lenei aso. Ia o le matou tatalo i le Atua, i ai le agalelei o le Atua. Foi se taimi ia faaauau foi feau ma tiute, ia i ai le agalelei o le Atua. Faamanuia tele le Atua i lau maimoa mai i lenei vaega o le afiafi, ia e ala foi le faasoaina o le upu o le Atua. O le matou tatalo, ia i ai le agalelei o le Atua mai so o se mea. So o se taimi o lenei aso, o fea o le a aga i ai le tagata ma ana fuafuaga, i ai le agalelei o le tatou Matai. Ia alofaaga e toe momoli atu lenei aso, le afiafi, ia manuia tele le faasaoni atu o nei tamā, ia mo le faamanatuina ia o le latou Aso Sa. Ia, a o le a tatou faaiuina lenei polokalame i se tatalo. Faafetai tele lo matou Atua i lenei aso. Matou faalogologo i lou fetalai mai, ua lauga e aoga ia i matou uma. Matou tatalo i lau afio, matou te ioe, ua matou talia ma le agaga o le loto maualalo au afioga faauuina lo matou. E aoao e aoai ua faatonu i matou, ina ia sao la matou savali mo oe ma lou finagalo. Fetuunai o matou lagona mo matou manatu, e le gata i se suiga o se amataga fou, e savavali ai ma solisoli mulivae ai nai a matou fanau, a o i ai latou le soifua ma le ola tuputupu ae lo matou Atua. Faamanuia tele lenei polokalame. Faamanuia so o se tasi o auauna le Alii o maua mai lenei polokalame. Ia i ai lou agalelei lo matou Atua. Matou tatalo i lau afio, faamanuia lau auauna ma le faletua, mafai ona tuufaatasia lenei polokalame. O masini faaonaponei, o le matou tatalo, e i ai lou agalelei lo matou Atua. Faamanuia le tapuaiga nei matou matua faaleagaga le Alii. Faamanuia le tapuaiga si o matou Ekalesia le Alii e, le lofa tunoa i Vaitoomuli Palauli nei, e i ai lou agalelei lo matou Atua. Ia tatou ma lau afio le Alii e, nei afiafi le faaauau o feau ma tiute, ia i ai lou agalelei lo matou Atua. Tatalo i lau afio le Alii e, o lava se tasi o fia maua lau fesoasoani, o oe lava o le Atua e malie i o matou manao i mea lelei uma lava lo matou Atua. Agalelei mai oe lenei afiafi, iu mea uma i le viiga o oe lo matou Atua. Ona o lou lava suafa Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. Atua.